katong manghuran amon yan gayaon law ta nagmo-monitor laway ring ha ICOM no harutang pat pinaybayan ka oras sing kamo mura-murahan law bitan ka mangarap sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kabiyaon mga palanggungan ha ka Islam halom sin katluan minute magkulang maglabi usadon pa kayong singgitan in waktu ini mahapon ini hari pa long tarumatong in waktu pagbubuka maawon in pagsual jawab singgitan niyo muna-muna ipahati ko ha mga kinikita live Facebook in mga pangaso mga kasi bukod lang tamon kamo yan biyang kinikita screen sa amon katatay manghuran yari ha ay kumbiyayaon sila in magtilo sin mga subo marikato naman jari jawaban si mga kaguruhan amoy haray kwini iban na sin lang taguro mulya amon yaon siya biyaon lang kasi musupat kato niyo ha ay kom ni Sheikh Saber Omar insyaallah ta'ala amoyan to yung mga programa singgitan niyo habiyaon mga kakasi insyaallah ta'ala magpaumitan ng sual jawab balikan na mo in mga subo laway rin ha ay kom manjari in jawab magkahampit in katan sabay sin kimi kita ha law ta live Facebook iban na sin YouTube channel bidnilay subhanahu wa ta'ala. Biya kon hitokbal ko kapatot mga kakasi law ta muna pabisaraw ko na ing guro kumulya am dapit ko palawa biyaon katuan sa Karian Muhammad manjari sumuno ing guro kumulya Sheikh Khalid Abud pag-uwas lang tabi mga namo dinihal kabtangan maniutiyo ang pabiya mga tagnan nato in long tapag soal jawab. Tafaddal. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Manjari mga kakasi hatiranan na murah-murahan yan nakamulang ta tipon ha waktu ini insyaallah subhanahu wa taala. Yang pahati ko natukya tagnaan ng pakaradyaan ini labi-labi ari kita niyo habulan mulia na in karunahan kato taniyo amoy in pangasubulong ta dun hayan sabab lamo diyan tureng ha mga ini biyata kato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam doon hayan long tatumagna amoy in pagbisarahan in parkala pagyanun ilmu sabab inyan kunsi long sin Rasulullah sin ilmu as-sual miftah al-ilm. At iniya maukab in pangadji, pangingat doon hamin pangasubo. Bihan niya. Nang kanay mga bata-bata amin yan pa tumagna na mga makasayo. Ito, Sheikh Khalid Abud palita pagdal siya ng Pinuspora. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makuaslay dito mga maas palanggungan sin kami pag-akama. Masing-masing kita niyo in pagsupor na to patuhan na to Rabbul Alamin sinyari kita niyo biyayaon ha bulan amuin bulan nagdarasin sa nagbulag karayawan iban sin barakat halawnan niya dahil ta insyaallah subhanahu wa ta'ala wa inunda amuin hika pahaba ng sinukabtangan ng mga waktu ini buat malengkan tukurum na to pangayon na to doa pa Allah subhanahu wa ta'ala bangman amuin in Ramadan ini mausal na to ibadatan patuhan na to Rabbul Alamin salta amuin tumay ko din Ramadan mahinang kita niyo rin ang mga amuin ng daog amuin nagparungtungan nakakawa sinamuin barakat iban sin karayawan halaw man sin Ramadan amuin janji in Allah subhanahu wa ta'ala hahisiw-siw inamuin timunaysin amuin kapatut sin bulan ini na insyaallah subhanahu wa ta'ala manaikod siya rin ha bulan ini nagparungtungan yaon kaniyang paldaukan salta iban sinamuin nagdapa-dapa siya halom siya nikmat karayawan kay Allah subhanahu wa ta'ala mahuli di na kay makapahawa masi inamuin pagsalang sukur sin kami kaniukatan sinya rin sa kita niyo nakapag yungugi hatiranan sin kita niyo mong kabiyaksam pagbabakbakan sin kita niyo maukab inamuin panghati rin nasawab sinamuin mga waktu manyutiyo mahuli magsalang sukur kami kaniukatan demikian untuk banyak membalik halapan sa salam-salaman kanipatan halapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah mga palanggungan sin kami ito na yung gato in dapan hilalaungan sin guro mulya kay kandilan kabtangan sin sila amo inlang ta bilang
bulan sang kato ng katan, sarta kung patumtum, panghimati, at yap-yap sila ka rin kato niyo, kaliharan sin pag-ibarat patuhan da bulalamin, dabiluwa, amon niya rin bulan Ramadan, amon ilong ta magtuyo kita niyo, maglugto, tumauhat sin karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, laway rin ha pagtaat, harakan sin tuhan ng bulalamin, sarta himinang hakadar kakaus-kausan sin uno-uno na ilong ta ibadat, amon siya sin Allah ta'ala diha, bulan Ramadan, haruman niya sabay paadlawan niya. Habiyaon mga kakasi, hitukbal ko yung kapatot ang mga kahutay manghuran, ang mawaya mga subo, insyaallah ta'ala, at umagnak na kita ni mga kakasi, lang ta sin pagpangasubo, isusuring kan yung mga sadyana, na ukab na in lawang pagpangasubo. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kanti ko na pipoy. Alhamdulillah, Pipoy, malano masawa, hindi mga pangasuko sinikaw. Ayan yung gurutan mo liya, katuan saber, di mulungog, katuan, bang mo kita yung huwa na yung pangasuko, ipangasuko sinabog tayo manghudta, paliharan sinamon sunat kuno, hawak tu asar, bang aon ka kuno puas niya, hati ko ba diyatan ng mga nasabot niya yan to, at tawakan kabliyatan, diya to, hati na bang aon ka, din mga rawatib, katuan, niya makadiha amuin waktu asar doon makauna atau akan makahuli amoy di pangasaw niya katuan lang tabi mga wat-wat kami sinamuin jawab mo panay kung kami katuan. Kanin asar mayroon na kasos dito na siya mga rawatib amuin mga sunna mo akada. Waon sunat niya daw si Rasul sallallahu alaihi wasallam Allahu mara'an wa salla qabla al-asri arba'an. Wa Allah ta'ala imanu siya sumabayang siya 4 rakaat sa before sin asar wa sin azan. Na mga siya hadis manunjuk ya sundan sin asar. Pagkauna 4 rakaat sa bagal siya din ha mga sunna mo akada sa nakasunod din ha mga nafila. Na mga nawakit niya. Yan na si Magri Mukabriya na magsibo indarakyat na iwan sunat sinasarya o sumatrakat kabriya. Wallahu a'lam bishawab. Okay, alhamdulillah magsukol katuan ha jawab sin ikaw na malanong masawa in lang ta jawab sin kurumulya Sheikh Saber Omar tungod pa amoy pangasubo sila mo kay ni Pipoy. On kamo Sheikh Khalid kanak na alhamdulillah. Katuan, gimana Dan tuh? mga talaking maksuha ng subahay ang pada asli Okay. kedua. Ah. Pero panggil. Nah, amayan to katuan alhamdulillah magsukol katuan saber sa rayaw jawaban sin ikaw. Malanong masawa na yan to. Pipoy, alhamdulillah biya amoy din jawab sin guruta. Kaya malang masawa na. Mag-map ka mo ha, amon yan ay kumbiyayaon, yari aon lang ta pangasukato, liya bay ring lang ta Facebookin ay pangasubo, lang ta, yari pangasubo, di ko masampal to din Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, unuin pag-iyanon, pagdakwa kaulong na bil hikmah. Amuyad to in pangasubo, at tiniyabiyadin hantang, in pagdakwa amuin bil hikmah amuyad to katuan saber iban na sin kakuruhan mulya yari haring ko biyayaon in pangasus na buktay manghod diaway niya chat hay doon na Facebook pang biadiin kuno in hantang sin pagdakwa bil hikmah amuyad to in pajawaban kato niyo isin makajawab katuan saber demikian ikaw na mga long ta jumawab pagmaap katuan sin pangasubayan to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. In hikmah bagian artinya in dakwah ini pada waktu ini on asalibnya iman on wasailnya. Kita uno mga usul mo mga teknik mo hapat dakwah amo in maka uno sa teknik sinulad sallallahu alaihi wasallam. Uno in mga daan amo in tarika amo in pagdakwah amo in pagdakwah sinulad sallallahu alaihi wasallam. Pada kulit memiliki mga tao ay hindi abutan din pikiran nila iwan akal nila. Kedua, daan silon na sa pada manazili ang mga tao ay bubutangan kanila. Pamanong tao mga tao mga professional na dakwaan mo sila din pag-agama nila doon sa kainang nila niya. Atau dan kulma na dakwaan mo sila din pag-agama nila doon din mo iya o sila pag-umaan nila. Uno-uno kaya. Kaya mo atuhan kaya. Imanjari amo bigla o may mga tao. Nakita may mga tao yaon. Amo nakinang sila di mga harap sa wala sila nabiyak sa sinangkuan na imanjari lang mo haramihinan mo yan. Haramihinan mo yan. Tinatahilikan mo sila harap mo. Sumay lamari, sumay iplainan mo kanila bayo. Ipatarakyaan niya mo. Namin pumlangan mo sila kaya. Allah Ta'ala, la taqulu ala alsinatikum hada halalun wa hada haram. Kad iftara ala Allahi al-kadhiba. Pag nutumpa mo, iniyan ginangyang haram, iba ataw na ginangyang halal, mayroon ka magtanan amuin, bisis mo ataw kadalil mo kaya iniyan ginang nilayaon. Kaya natin mo sila mo sila kasaktan ang buwan para rin mo kaya mo ibigyan hikmah. Kedua, amo tafsiran sin hikmah doon na lagi ang kahinan si Rasul Sallam. Dahil diginitahin sa si Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam ang pagdawa niya na amoy tinipuro ng sabi na yan. Na si Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam mahanunod yung pagdawa niya. Doon si Allah Ta'ala فبما رحمة من الله لنت له ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Islam yang terkulat po niya pag Allah Ta'ala kay mo ya Muhammad na hanunod sa ibang tao yaon. Hanunod sa mga pagtaon mo na bisa na mo isasal ng limagat kay mo mutas na kay mo yan. Lambado min hawlik. Pag Allah Ta'ala waqfir janahaka anil mu'minin. Pagkukunga ya Muhammad ipipit mo nga mga tao ang limagat na kay mo. Sumida mo yung maglutan panon mahanunod sa sila. Ang damon mo sila na mo ituasan mo sila mo kaya. Muna mo nakapagdawa tayo dahil dawa ini na pagtumakon na biyalinin na mo sakol mo muna biyalinin lamasa yung mga tao yung kayo mo iba lamasa ko kanila huwag ka na mo biglaon mo sila singkuan nila mo wala pa ka muna kapagkila wala pa ka muna kapagsuman mo kanila ang mo biglaon mo sila ang mga tayawan sila malakta na tayo mo iba lamasa ko kanila na inutan mo na sila ang yung bigyan hikmah inutan mo sila na dawan amo hatwa binaya sa pagdakwang bigyan sa tupaya magat sila ang pagkinalang ka amo malakta na sila sa iyong bigyan kuno-kuno amo ipanginoon mo kanila na agaran nila sa mapsila sa nilang kayo wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillah, magsukol ka tuan, malanok masawa, matarang, in jawab sing kurumulyahin doon. Paamuin lang ta delay niya kato in lang ta bilang jawab si pangasuwo mangbiyanin kunin hantang sin pagtagon magdakwa bil hikmah na inad to doon na patarang sin kurumulya in paliharan hayad to nasabot niya doon atin niya biya mga inupihan ta amo ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na intungod paamuin lang ta pagdakwa amuin makad kita mangbiyadiin in hantang kakahinang aturan liawayan sin Nabi sallallahu alaihi wasallam mapagdakwa amaya din akarunta kanin hikma amrin sunna sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaluon katalik katawan Jakarian. Check Khalid mayroon na. Na amayad to mga kakasising kami alhamdulillah malano masawa inila sin kurumulya tungod hayad to atin niya bang kita long ta umalog patao amuin magdakwa na suway ingaton sin dai inamon mad-o amuin dadakwahan niya. Kita uneng kahalan
patupon niya, paamuin lang ta darajat, iban kahalan sin tao dadakwahan niya. Suway labi maingat, inamin magdadakwa, maun paamon dadakwahan niya. Mura ko man, amo kadyabi mga maniyo iti patumtum ko, ayaw sabing kaiwanan, amuin imyan lang nabil hikma, in kanila katuan, yung gusto nakabdangan sin sila, na in paghikma nila, amuin lang ta sampay tauran, inhinang mukon marayaw sin tao, imaksod ko no, asupaya, makawa tayo mga simpati nila, na supama umapakon, bang intaw yan magiinom, dakwahan mo siya, nalaw na dahon mo siya mag-inom long na magtagay ka mo. Pagwas at imaksud mo long, dakwahan mo, inat mo kakasi, inat to kalawngan, wayat to kasabunalan, di, magkajari inbiyahayat to. In pagtawon bilhik marendi, at niya bukun kaw, lang tamakasla, paamuin dadakwahan mo, hanunuton mo siya, supaya amuin matayma niya in panghindo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuyat to. Bukun imaksud dito, tauran mo yung kakahinang na kung marayaw, karena inyad to, wala na kaagad pagdakwa, kabiyaksahan sin Nabi sallallahu iban sin kasahabatan niya, radiyallahu anhum ajmain. Mura-murahan mga katutay manguran, ito yung mga jawab siguro muli tungkol payad to, insyaAllah ta'ala, bang-on pa rin kani mabaya mga subo, ukab pa yung dawang pangasubo. Assalamualaikum. Tuan Alba. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yung mga kasama ng Tuan Alba. May utangin kapatid sa uso. Yung pagbukit ko na kamamayan. Okay. Amoy din pangasubo, gugo? Satu, Tuan Alba. Okay, alhamdulillah. Kihatian ko na yan, mga pangasubo mo. Ay, pangasubo, mga masyayet, siwo dayan ha, long tabi onhi, katwan saber tiranan, iban sinari guro ko muli ha, dua haring queen In pangasubo, may ta kuno, in hati na kapatut, in pagbutas, at pagbutas, harwa si magtiyaon, dua, bukon pagbugit ha, pagbutas, amayad to. In magmapa magkakasi in amon na in marayaw kaptangan lang si magkakurahan bukon pagbukit sa pagbutas. Oo. Oo. Okay, ho. Okay, ho. Nagayat to. Atin na ikapi sindikato pag-usalon in term ng nabukit at tawakan butas. Actually, in lang tabi mga dua kaptangan ito kapahaman dabasin kita, katuan. Atin niya may ta in pagbugit at tawakan pagbutas nakabutang ha in kapatut yaon ha usog bukon ha babae. Amoyad to katuan sarta si makaguruhan niya rireid ko in pangasubo sinabuktay manghod. Isyu makajawab kanyo. Katuan server ikaw na problema jumawab. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga panahon sa mga agama Islam in unang sa may takiyaw tanga usog in siya in kapatid ni mamutasi ha kawaniya. Sa mga panahon ng mga agama Islam, kapatid nila isa rin pagpangasawa. Siya in papatog tungod lang sa liya, na siya rin kawagib niya rin pagtumuha sa liya. Saan kapisyalo kawa muna alam nisa. In usog, ang sinasilan in nakuha siya mong ibuan. Pamagitan ng ibuan ng nakawa, silang hindi ang makusong tayo mga kababaihan. Na sinalak sa ananin ha, hantong nga kanila. Maksud niya mo mga kababaihan. In hikman niya unang kalanginan ng mahal ng Islam, na pagkasunod siya in nagpangasawa, siya in nag-akad sinamuhin babayaw. Na siya makaubad sinamuhin niya yaon. Makanya mamutasi siya ha, para niya sa pamakyat sa Allah Ta'ala at tawag siya magnanapaka na makajari siya amuhin mamutasi habana niya sa gabi sa sarap. At niya tuwing niya ibalikin at sa makakya pag-usog ka niya. Makajari na kapatuda siya nga natin al-hulaw. Makajari Sukola katuan saber sinamo inja jawab sin ikaw hatungod sin pangasubhay doon bang mayta
in kapatot sin pagtalak, pagbutas, pagbugit long sin bahasa tayo ni nakabutang ha lom lima sin usog bukon ha amo in babae. Na inyad to matarang na hinong dilay siguro tamulya in paliharan sinyad to karna in usog na siya long tembya mga nagmaksud sarta long tanaon in pag-akad haantara nila pasarding ha pagtuyo pagkainakon sin usog. Sarta tiyayma sinamun babay iban sinamon lang ta mamaas na ha katuan naman jari amoyad to long siguro tamulyahay doon long ta na siya ray sabiin magkapatut ay tagakapatut maghuwan silang minlong ta para pagbutan yadto. Sa sumakawa na waysan sa kusog long tabi mga mangsiya sayura amuin sukat na kanya kapatut sin pagtalak amuin long tabang kabayaan niya hi butasan sa long sin wayron biya mga long tapuon jawab at tapuon sabab inyad to na long tabi mga bukod ito marayaw di man jari inamuin manginam kinam ahyaram yad to sin Nabi sallallahu alaihi wasallam hakausukan kababaihan in amon mag-asawa ato magbana magkinam-kinam hadya amuin waktu long tamo makakaon na biya mga kiamuhan siya sinanam naroon pa mangsuwa kanya na sinanam biya mga butasan niya magto inad to hiyaram sin long taakamata di ato man dyan naramik yan mga katoy manghod bukod sa do totally but in amuin kapatut dito hadya hausog tamba siguro tamulya kain na aon sa babae kapatut sa babang supama in babay wala kirang kapatut na laong taon usog tabiyayaon manglungkop haasawa niya manjari mangway kapatut sin babae long tabiki pabutas ka tuan na biya mga makaulong isab biyan to at kalungkopan hindi kapatut niya na biya sabot siguro kain atin niya aon na isab kapatut sin babae amara ko man nasuway magadaturan sin sara muna masabutid to bang inusog di na magnapakakan niya di na siya napakahan zahir batin long sin bahasa na inyad to magkajari na yung babae miki pabugit ka niya sabab na di na koy na nihinang kawajiban niya tungod paamon na long taasawa niya namikyan bang siya magmamasyat na katuan magmamasyat sa busing ruta kain na long tayo inusog yaon sa paming baway bariman nakaban pa usog yaon manjari doon mayan inusog yaon maginom alak tarik kusala magsisirik po Allah Ta'ala nari magkajariin bariman babae dumuon na mayan magbanaha usog gamuin long ta himihinang silang karsana patuhan na bulalamin amo yad to mga tayo manghod iban na sin kaibanan pa ay rikaton sa kariya biya mga tumalik sinabi mga perkala ini. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. In kakoy ni ko na po tumalik sa sumagawa biya mga magpasawa sadya sin pakaradyaan sin pangasubyekto may kainusog lang ta amuin takatapatot si mamuta siya asawa niya in atin yung babae na sa kaulaula way kapatut in aturan sarat sinakamata sibu ta kapatut yan in usog iban sin babae kaya sinasabot siguro na tumulya yat to hangkan yat to usog in ta kapatut sabab muna in amoy in bugat gaat si parkala pagula-hula yan doon nakabutang hausog akan hawak to manaw siya man to lang ta amoy maksud pa babae na di niya makakabayaan niya ini parkala sin pag asawa ha babae buat malangkan kumawa siya kusog dahil amin lang ta wali sin babae amin mangduli sin pakaradyaan asupaya ini lang ta ini pagdasin paghula-hula pihan amoy kumamdos siya rin haamoy pagtukbal sin kawalihan sin ama pa amin babae kaya asawa niya. At tinira sa kaulalang tahaw po unin pakaradyaan in babae bang halawman na sinusog kung sadya ingan niya hat bana siya sin inyad to na hamok yan to rin mga ini lang kaanyayahan sin hamok mano siya pa pagkahiniya mano siya labi-labi na asawa sin amin usog yaon. Nahabihan to yung butang niya, bang saw pa, may dimihil kasatuan bihan. Amo na imba na paasawa niya, pagkain, dumakan yung babae sinyon siya halaw man sin, at inusog yung masawa kaniya. At ini mga yadto perkala, ini biyaray takato sin sara, aun kapatot sinamuk pahamuk ng katutan yung labi-labi na inusog, amin mangayo kapatot bihan umasawa pa babae, na ito subay hatihon sinamin wali bang inusugyaon at niya makara siya sin pakaradyaan pagkulaula at hindi mabunsa inanak nila
makasud palaunsin ini pag ini hula-hula nila sin sila ruwabihan labi-labi na inusog nga nandoon sabot siguro na tukay na arijalo kawan muna lanisa amin magdarungan si pagkaranjaan paghula-hula inusog habihating kahalan ha ingat baya sin mama at sin babae ini nakawa niya na yung babae nasubayin aturan daw ta ini doon halawman nila labay rin kapag-agama pagka impagtiyaon nila labay rin na-agama sin Allah subhanahu wa ta'ala naroon na yan abihaning kahalan bang inusog yaon so pamaon katitipuhan niya imasawasan siya nakawaman niya yung babae yaon simon palangsin paghula-hula nila yung pagmaksiyat labay rin kapagdasin usog aon kapatot sim babae doon hayan miki butas ka usog yaon labay rin hasara ang mga tinaturan niya pagtagka niya pasak lang niya hati niya aturan sarat sin Allah subhanahu wa ta'ala imamutasi kanila ruwa ang una impasak pag ano natin imamayta yung babae sin kapatot niya huwat-huwat siya nagbana usog yan pag-uusyan to in huwat-huwat niya bihan makaakad siya aturan sarat sin Allah subhanahu wa ta'ala bang sila makapagulaw na huwat malaingkan doon haon kimuha in siya yakkalan in usog yaon magmamaksiyat ibaita niya hasarat sin in siya rin mabaya magkambo kilang sinusog yaon sarap na in siya kaman ini makagamot magmaksiyat marara siya namin banan niya sa mayroon na sumbungan niya ron hawa na siya sin ini inaama niya maastay manggod niya naburak manimbanan niya nasabi ito in siya dumakan pasara mga yung kapatot niya miki butas amin usog imasawa Katuan Zakaria si namo injo jawaban hindi kun sarta ganak mo sinamon lang tapagpasawa si pangasmo sa temod kaina. Alhamdulillah mga kakasising kami malano masawa in jawab ding naman kana Sheikh Saber iban ni Sheikh Zakaria ay doon paliharon pa pangasuyan to yung tumatarang katan amoy tibya mga aturan sa arta long tabya mga kamatanan si namuin long tapaliharan si namon pagbutas amoy kapatot kaniya pa kaniya. Mga kakasi long tabya mga misan kami mabaya pa kaniyo long tarimihil wakto sa dumagawain wakto tabya dagbuos makipot na niabot na in wakto yaw na nagbang in bang lang tamaadin ta magsupol kaniyo katan mga kakasi tikuban kay magpahawa mura-murahan pagbarakas ng Allah Ta'ala in long tabya mga pakaradjaan na to sa arta lapay yung kunang gurumulya yari haraig ko Sheikh Chakari Muhammad iban Sheikh Khalid Abud iban ni Sheikh Sabir Omar amon yan hatiranan biyayaon magsupol kanyo katan mga kakasi paningkong singkamo papanawrin singkamo mamaid kami lapal kasilasa. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من